Hello everyone. So maunay akong view diri dapita sa akong gilingkuran. So kinsa may di ganahan ana nga molingkod diri dapita ha. Nga nindot man kayo ang view nato diri dapita. So molingkod jud ka ana. Unya nindot pa kayo ang hangin. Dili pa jud kuan guys. Dili pa jud ka gikutasan, bugnaw siya. Nice kayo ang hangin diri dapita. So, orat to no. Ang ako ang bana in town diri. Napod siya sa pikas na ko cellphone. So, ingon ana na guys. Muna nga, ganahan kong maglingkod-lingkod diri dapit ang siya. Guhom. Ang magod sa mga balay. Madtor ko dito magsigig lantaw anang mga iskina. So, ingon ana diri. Naay nindot nga lantawonon diri sa gawas. So, aritas gawas. So, ingon ana ra na guys. Thank you for watching.